Moni ndine Jack. Nde USA kwachitika nkhani yozizwitsa nditero. Bambo wina dzina lake Shamar Elkins. Shamar anali ndi mkazi wake dzina lake Shaniqua, anali ndi ana 7. Edi anawo khangati si amayi mmodzi, shakwina yake anali 4. Ati Shamar anali ndi zaka 31 ndipo poyamba anali mwame, koma anachokamo mwamemo amagwira ngati delivery driver waku UPS. Akuti banja ndi Shaniqua silimayenda. Nde Shaniqua anapanga file divorce kuna kuti basi banja lithe. Nde zimamuzunguza kwambiri mu mtima Shamar. Ati komanso anali munthu onena kuti anali nthawi zonse amakhala wa stress, komanso amavutika kwa basi kunena kuti atamakonda kukhala ndi maganizo oyipa. Ati amanena ndithu amadandaula, anakadandaulanso kwa makolo ake kunena kuti ndikumakhala ndi maganizo oyipa kwambiri munthu mwangamu, amati ma demons akumambwerera kwambiri. Nde sakudziwa kuti apange bwanji. Mpaka nawo ma post ake amene amapanga post amasonyeza kuti akukhanga akupanga battle ndi china chake, kumalemba ngati pemphero kuti Ambuye amuthandize kuchotsa maganizo oyipa mmutu mwake. Ulendo wina anayimbira foni mai yake ndi a stepfather ake kuwauza kunena kuti afuna kuti angozipha. Ndi anamuyankhula kunena kuti ayi zonse zikhala bwinobwino, chotsa maganizo amenewo chani, koma nthawi yoneyo kuti akupanga zoti akhale ndi divorce. Anapita ku church ndi ana ake pa Easter Sunday, anabwerako anajambulisa chani. Nde anali munthu kuti samadziwa kuti kunena kuti munthu uyuyu akuchita battle china chake munthu monsizi kuyenda. Ati amati akakhala stressed kwambiri amazula tsitsi. Ati anali ndi malo pamutu pakepo kuti panalibe tsitsi, panali pa bold. Chifukwa choti akangokhala stressed amazula tsitsi mpaka nakukhala ndi mpala malo amodzi onena kuti Shamar akakhumudwa amazula tsitsi. Pamene amayembekezera kuti akaonekere ku court akakambe za divorce, akakambe nkhani za divorce, anapezeka kuti weekend yomwe yosatiso kalekale April imwe 2026 kunyumba anali kunyumba kwa Shaniqua kuli ana chani. Nde mbanda kucha anangodzuka kutenga mfuti, ananyamuka anamuombera Shaniqua nkhope, nkuyamba kupita kumene kuli ana, kuyamba kuombera ana mmitu. Anoti anali akugona, ati amati akalowa chipinda chawo kuombera mutu, kupita wina kuombera mutu. Mwana wina anamva kuti kukuomberedwa, anathawa, anadumpha, anali chipinda cha upstairs, anadumpha pa window, anagwa, anachola mwendo, koma anapulumuka. Wina anamuona nzake yakuthawa, nayenso kuyesera kuti athawe, koma atangotuluka kumene pa window, anadumphira pa denga, anamuomberera pa denga pomwepo, anamuphera pa denga pomwepo. Ana adzaka kuyambira zitatu kulekeza kufika 11 aphedwa. Munalinso mwana wina oti sanali mwana wake, atanali cousin wa ana akewo, nayenso anamupha nawo. Pamodzi ana 8 anawapha. Komanso ati nyumba ina anakaombera mzimayi wina amene akumuti girlfriend, anamuombera, anamuvulaza kwambiri. Mkazi wakeyo Shaniqua anamuvulazanso kwambiri, koma ali moyo. Pamene ana ake onse 7 wapha plus cousin wa ana akewo. Anachoka pamenepo anaba galimoto ndikuyamba kuti kuthawa. Ndi apolisi nthawi imene analoti afika ayitanidwa, panali shootout, apolisi anamupha. Iye wathera patipo pamenepo. Zoopsa kwambiri mu community kuti bambo kupha ana ake 7 eti plus cousin wa ana akewo ana 8. Apopo anayeseranso kupha azimayi awiriwo, koma mkazi wake wamuombera nkhope, ali mchipatala sali bwino koma ali moyo, koma wamphera ana. Eti wapulumuka ndi mwana mmodzi yekhayo amene anadumpha pa window. Ndi nkhani zake zoopsa kwambiri, koma kwinanso pena tingoti makolo akewo monse amakamba zoti akumakhala ndi maganizo oyipa, ma demons akumubwerera, ma demons mwina zina zimafunika kumpanga refer munthu even ku mental kuti akalandire thandizo. Koma nkhani yoopsa kwambiri. Mayiyo alire bwanji kuti ana onsewo aphedwa. Iyo ndi zomwe zikuchitika ku USA zikomo kwambiri.